الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, жакъа тӀадкъараб тема буго муфтияталъ Абу Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, хиралъиги, гьесул букӀараб берцинаб тӀабигӀат ва гьесул аварагасдехун букӀараб рокьи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьелъул хӀакъалъулъ бицен гьабизе. Абу Бакар асхӀабасул цебехун гӀезегӀан бицарабги буго, рагӀарабги буго. Жакъа нилъеца хӀаракат бахъила, хӀалкӀвараб къадаралъ цебехун бицинчӀеб, цебехун нилъеда рагӀичӀеб, гьесул хӀакъалъулъ бицен гьабизе. ХӀакъикъаталда, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أصحابي كالنجوم، بأيهم اقتديتم اهتديتم». Жиндир асхӀабзабазул мисал бугила зодорго цӀвабзазул мисал, гьезул киназда нахъ нуж рилълъананиги, нуж ритӀун ккезе ругила. Абу Бакр асхӀаб вуго, радияллагьу гӀангьу, гьеб цӀвабзазул бищун кӀудияб цӀва. ГӀабдулла бин МасгӀуд, радияллагьу гӀангьу, гъос абулеб буго: «من كان منكم مستنا فليستن بمن مات». Нуж ратанани, цо лъил бугониги нух кколеллъун, лъил щив вугониги мисаллъун кколеллъун, нужеца мисаллъун кквейила хварал чагӀи, абулеб буго гъос. «فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة», чӀагояв чиясда жеги гьев питнаялда ккунгутӀиялда божи букӀунаро. Ай, мисалалъе, цо пуланав гӀалимчияс, цо пуланав имамас, дибирас мисал бачана чӀагояв чиясул. Гьанже гъос гъов гӀадамазе мисаллъунги вачун, цо пуланаб къоялъ шаргӀалдасан бахъараб жо гьабуна гъос, гӀадамаз абизе буго, гьай дуца абурав чияс гьадин гьабунин абун. Гьелъ гъос абулеб буго, нужеца мисал бачунелъул мисал бачейила, нужеца нух кквеялъул нух кквейила хварал чагӀазул. Ва гъос табигӀиназда малъулаани, радияллагьу гӀангьум, нужеца пуланав чи нухлъун кколеб заманалъ нужеца нухлъун кквейин аварагасул асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум. Нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рехсана гӀемер-гӀемерал мисалал церехунисел умматазул, рехсолеб букӀана доб мехалъги асхӀабзабазе гъол мисал, нахъатун жакъа нилъееги гъол мисал рехсана аварагас, цинги дол аварагзабазул гуро, цинги хасал чагӀазул гуро, гӀадатиял чагӀазул, гӀаммаб халкъалъул мисал рехсана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъа ругел нилъеца гъол мисаллъун кквезе рукӀине. Цинги аварагас мисалалъе бицун буго цо сапаралъ рахъарал лъабгоял, хадуб сапаралъ унаго цӀадги бан, цӀададасан рахчизелъун ноходе жал кӀанцӀарал, хадуб гъоркье кьуруги тӀун бачӀун, гъоб кӀудияб гамачӀалъ къватӀибе нухги гьукъун жанир хутӀарал, гъоз жидеца гьабураб лъикӀаб гӀамал гьоркьов ккун гьарана лъабасго Аллагьасда. Гъо цо-цояс цо-цо жо гьарараб мехалъ, гъо гамачӀ цебеса ана нахъе. Ай, гъозе нух къватӀибе нух рагьана. Гьеб ккола Бухарияс бицараб кьучӀаб хӀадис. Гьединаб мисалазалъун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рехсон руго гӀемер-гӀемерал мисалал, цинги дол чӀахӀи-чӀахӀиял аварагзабазул гуро, просто гьадинго гӀадатияб халкъалъулгицин, ва гьеб аварагасул нух букӀана, аварагасул къагӀида букӀана, цересел умматазул гӀадамал бицин асхӀабзабазда ва нахъа ругел нилъее. Цинги гьеб ккола аварагасул нух, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьединго гьеб ккола Аллагьасул нухги. Щайгурелъул нилъеда лъала Къуръаналда чамалиго бакӀалда, гӀемераб бакӀалда рехсон буго лъикӀалниги квешазулниги къисаби. Гъо рехсиялъул магӀна нахъа ругел нилъеца дарс кквезе букӀине. ЛъикӀлъиялъул рахъалъги гьединго квешазулги буго дарс нилъее вагӀзалъун букӀине. Ва гьединлъидал рачӀа, диналъул вацал, нилъецаги рехсе гьабизин жакъад гьев цо асхӀабасул. Гьесда абула тарихалда хъвалеб мехалъ, гьесул букӀун хъван сахӀабиюн жалилун, кӀудияв сахӀабиюлла абун. Гьаб умматалъул жив аварагасда хадуб бищун лъикӀав чи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама ва радияллагьу гӀангьу, гьесдасанги Аллагь разилъаги Абу Бакр асхӀабасдасан. Цинги гьев ккола жиндир хӀакъалъулъ чанго Къуръаналъул аят рещтӀарав чи Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гьеб гӀиси-бикъинаб жо гуро, Аллагьасул калам. Жакъа нилъеда кодоб бугеб жо кколаха, Къуръанги гъолъул гъоба хъвараб хатӀги, гьаб буго махлукъияб жо. Жибго Аллагьасул калам хӀисабураб мехалъ ккола бижичӀеб жо. Живго Аллагьги вижичӀев вугелъул, гьелъинги Аллагьасул каламалъулъ цо пуланав гӀадамасул, инсанасул рехсей бачӀин гьеб гӀиси-бикъинаб жо гуро. Гьев Абу Бакр асхӀаб вуго чанго нухда бакӀалда жив Къуръанда рехсей гьабурав чи. Гьев Абу Бакр асхӀаб ккола, радияллагьу гӀангьу, аварагас жив тӀаса вищарав чи, цадахъ жив гьалмагълъун вачизе гьижра гьабун унелъул. Абу Бакр асхӀаб ккола, радияллагьу гӀангьу, дов авараг накъулъун хадусала. Авараг накъулъараб мехалъ щиб ккараб бусурбабазул? Чанги-чанги чи муртадлъана. Цин цо-цоял лъугьана как баларин абун, цо-цоял лъугьана закат кьеларин абун. Гьединаб къагӀида букӀуна. Цевехъан араб мехалъ цевеса, нахъа бугеб жамагӀаталъул хисабасе кколеб, жамагӀат биххулеб, щущалеб къагӀида букӀуна, дов цеве вукӀарасул нух щула гьабулев нахъаса цоги чи вачӀинчӀонани. Гьеле гьев нахъасан вачӀарав, аварагасан хадуб гьаб дин цӀунарав чи ккола Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Живги хӀакъикъияб жиндир цӀар ккола гъосул ГӀабдулла бин ГӀусман бин ГӀамир ал-Къурашию. Жив машгьурав Абу Бакр Сиддикъ абунха, радияллагьу гӀангьу. Гьанже Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, асхӀабзабазул бицен гьабулеб заманалъ бищун тӀасияб макъам, бищун тӀасияб даража гьесие буго. Кин гьеб букӀинареб, живго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чанго нухалъ, чамалиго бакӀалда, живго цохӀо вугеб мехалъги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Бакргун живго цохӀо вугеб мехалъги, гӀемерал асхӀабзабигун цадахъ вугеб мехалъги, чанго нухалъ, чанго бакӀалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Бакр асхӀабасе рецц гьабуна. Мисалалъе, хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀемерал асхӀабзабиги ракӀараб бакӀалда: «Ма нафагӀани ахӀадун кама нафагӀани Абу Бакр». Жиндие цонигияс гьабичӀо мунфагӀат Абу Бакр асхӀабас гьабураб гӀадинаб пайда. «Ва ма мтанна гӀалайя ахӀадун бималигьи ва сухӀбатигьи кама мтанна гӀалайя Абу Бакр». Дида лъицаниги цӀоб лъечӀо, ай жиндие кумек гьабичӀо жиндир боцӀудалъунги, жиндир сухӀбат, цадахъ бугеб гьудуллъи-гьалмагълъиялдалъунги Абу Бакр асхӀабас гьабураб киниги, радияллагьу гӀангьу. Гьаб кинабго бицунеб мехалъ, Абу Бакр асхӀаб нечиялъул кутакалъ гӀодобе бетӀерги къулун гӀисинкун гӀодулев вукӀанила. Абу Бакр асхӀаб вукӀана, радияллагьу гӀангьу, тӀоцебе ислам босаразул цояв. Бихьиназ тӀоцебе ислам босарав чи ккола Абу Бакр, радияллагьу гӀангьу, руччабазул Хадижат, лъималазул ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьум, киназасанго Аллагь разилъаги. Абу Бакр асхӀабас ислам босана. Гъов ислам босараб мехалъ гъов лъугьана. «Факана шугӀлатан юкътада бигьа», хъван бугоха, гъов вукӀанила доб хӀедул чирахъалъул мисалалда жинда хадур гӀадамал нахърилълъунев. Ай, хӀедул чирахъалъ канлъи кьолаха гӀадамазе. Гьадин канлъи кьолевлъун вукӀанила Абу Бакр асхӀаб хутӀаразе ислам босизе. Цинги хутӀаралъ лъикӀаб нухда цӀазе. Гьединлъидал Абу Бакр асхӀабасдалъун, ай, гъов гьоркьов ккун, Маккаялда жеги гьижра гьабилелдагоха, Маккаялдаго ислам босана 30 сахӀабияс. Гьездасан анлъгояв ккола ал-мубашшарина бил-жаннати, алжан бицарал ккола анлъгоял, алжаналъул рохел бицарал ккола анлъгоял. Дуниялалдаго алжаналъул рохел бицарал. Гьеб ислам босиялъул хӀакъалъулъ, цинги гьев сабаблъун исламалде асхӀабзаби гъол гӀадамал рачӀиналъул хӀакъалъулъ цо чанго мисал рехсела. Мисалалъе, цо къоялъ Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив жиндир нухдасан унаго, асда ватулев вуго бухӀараб багӀарараб бакъулъ жиндие гӀазаб кьолев Билал асхӀаб, жиндир сайидас, хазяинас гӀазаб кьолев Билал асхӀаб. Гьанже гьалъул къиса халатаб буго, гьав хазяинас абураб, чанго нухалъ цӀикӀкӀун гъос багьаги абураб гъосухъ, гьас абураб багьаги кьун, Абу Бакар асхӀабас Билал асхӀаб тархан гьавуна ва гъос исламги босана. Гьединго Зунайрат, сахӀабия, радияллагьу гӀангьа, гъойги гъобго къагӀидаялъ жиндир сайидас гӀазаб кьолей рикӀарай гӀадан, гъос Абу Бакр асхӀабасда йихьараб мехалъ, гъос гъолъухъ абураб мухьги кьун гъой тархан гьаюна. Хадув ГӀамир бину Фугьайрат, радияллагьу гӀангьу, гьавги цоги сахӀабияв, гъобго къагӀидаялъ гьас кьун гӀарацгун хвасар гьавуна, тархан гьавуна, цинги хадув гъосги ислам босана. Гьагъадин гъос Абу Бакар асхӀабас кьун мухьгун, кьун жиндирго гӀарацгун тархан гьарурал чагӀи руго, руччабалниги бихьиналниги 10 чи. Жинца жиндирго гӀарацги кьун. Ва цо къоялъ гьасул инсуца Абу КъухӀафа яги Абу КъахӀафат абула асда, Абу Бакр асхӀабасул инсуца, ислам босизегӀан цебехун хасул инсуца абулеб буго васасда: «Я бунайя, я дир васдила, гӀадамаз цинги цоги гъол лагъзал тархан гьарулел маха тархан гьарулила къуватал гӀадинал чагӀи. Цинги хӀалбихьи бугел, цинги гӀакълу бугел, цо чорхолъ бажари бугел чагӀи тархан гьарулила, гьа дуцайила бищунго загӀипал. Бищунго цинги дуе къо ккани ратуларел гӀадинал чагӀи ругел дуца тархан гьарулел чагӀи», — абулеб буго инсуца Абу Бакр асхӀабасда радияллагьу гӀангьу. Ай, гъо тархан гьарураб мехалъ гьасул лагълъун гъо гьечӀунанигиха, цо ккараб мехалъ асие, ас тархан гьарурал чагӀилъа гъо кколел асие хӀалае рукӀине, асие кумекалъе рукӀине, дуца цо гъодинал чагӀиги щай тархан гьаруларел, бищун загӀипал гьаричӀогил абураб мехалъ, Абу Бакр асхӀабас абулеб буго радияллагьу гӀангьу: «إنما أرجو بعتقهم ما عند الله سبحانه وتعالى». Гьел тархан гьарун жинде къваригӀараб жо БетӀергьан Аллагьасда аскӀобе жо гурила, тӀокӀаб батӀияб жо гурила. Хадуб гьесул хӀакъалъулъ бицунаго, ай гъосул букӀун буго къагӀида. Абу Бакр живго гъов вукӀана чорхолъ хӀалакъав чи вукӀана гъов. Цинги цоги-цогидав ГӀумар гӀадинав, Халил асхӀаб гӀадинав, цоги-цоги асхӀабзаби гӀадинав чорхолъ къуватав чи вукӀинчӀо гъов, амма хадув гъурав, кутакалда гӀакълуялъул рахъалъ бегӀерав, гӀадамазда рагӀи абизе лъалев чи вукӀана гъов. Гьединлъидал гъосул тарихалъул бицунаго хъвалеб буго, гъосул рокъосан цадахъго ислам босарав ункъго чи къанагӀат гъов гурин гьечӀила абун, къанагӀат гурин гьечӀила. Гъосул эмен Абу КъахӀафат, гъос ислам босана. Живго Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу, гъосул вас ГӀабдуррахӀман, ГӀабдуррахӀманалги вас МухӀаммад. Ункъазго цадахъ ислам босарал чагӀи руго гьал, гьединал чагӀи гӀемер гьечӀилан абулеб буго, хӀатта церехунисел цинги умматазулъ, аварагзабазулъгицинилан абун, диназулъ. Абу Бакр асхӀаб вукӀана, радияллагьу гӀангьу, гӀадамазул бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун авараг вичӀчӀарав чи. Гьеб халкъ кколеб бищун аслияб жо, диналъул вацал. ГӀадан вичӀчӀи. Цинги авараг вичӀчӀи, муридасда устар вичӀчӀи. ЖамагӀаталда имам вичӀчӀи, мутагӀалимасда мугӀалим вичӀчӀи. Гьеб буго бищун аслияб жо. Гьев Абу Бакр вукӀана бищунго авараг вичӀчӀарав чи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ва чанго-чанго нухалъ гъоб аварагас абураб жо, гьал асхӀабзабаз жиб къабул гьабураб гӀадатияб дарслъун, гӀадатияб хутӀба-вагӀзалъун Абу Бакр асхӀабасда гъоб батӀайса бичӀчӀулаан. Цо мисал. Цо къоялъ гӀемерал асхӀабзабазе хутӀба-вагӀза гьабулеб бакӀалда, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن عبدا من عباد الله خيره الله تعالى بين الخلود في الدنيا وبين ما عند الله سبحانه وتعالى». Аварагас абулеб буго, хӀакълъунго БетӀергьанасила цо пуланав лагъасе кьун бугила ихтияр. Бокьани тӀаса бище Аллагьасда аскӀоб бугеб жо, бокьани тӀаса бище даимго гьаб дуниялда вукӀине. «فاختار هذا العبد ما عند الله», гьев лагъас тӀаса бищун бугила Аллагьасда аскӀоб бугеб жо абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Киналго асхӀабзабиги гӀенеккунха вагӀзаялъухъ. Гьеб мехалъ гӀодов чӀун вукӀаравха, накабиги рахун чӀезарун гӀодов чӀун вукӀарав Абу Бакар, радияллагьу гӀангьу, накабазда гьоркьобе бетӀерги биччан, я абун гӀодулев вукӀанила гъов. Ва жинцаги абулеб букӀанила: «نفديك بأرواحنا يا رسول الله». Нижеца рухӀал кьунги мун чӀаго нахъе тела, Бичасул Расул. Гъодин гӀодулев вукӀанила гъов. Гьанже гъосул гӀодире араб мехалъ, гъол аскӀор ругел асхӀабзабаз, цоги-цоги чӀахӀи-чӀахӀи асхӀабзабаз гьав абулеб буго, гьав херав чиясе щибила гӀодизе ккараб жо. А херав чи абиялъул магӀна букӀана, Абу Бакр асхӀаб вукӀана жиндир магӀишатги хъахӀлъарав, щайгурелъул гъосдаги аварагасдаги аскӀоб букӀинчӀо кӀиго, гьоркьоб букӀинчӀо кӀиго сон гурого гӀумруялъул. Гьанже гъов гӀоди бичӀчӀана аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъос абулеб жо рагӀана аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «والله لو كنت متخذا من أهل الأرض خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا». АллагьасхӀаги, Доб къиямасеб къоялъ ахираталда гьаб ракьалъул агьлуялъул цогӀаги чи дица диего гьудул-гьалмагълъун тӀаса вищизе вукӀарав анани, дица тӀаса вищизе вукӀана Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Хадуб абулеб аварагас: «Ва ма мтанна гӀалайя ахӀадун бисухӀбатигьи ва ла малигьи кама мтанна гӀалайя Абу Бакр». ЦохӀониги яс дида цӀоб лъечӀо, дие кумек гьабичӀо, я дида аскӀов ватичӀо, боцӀудалъунги черхалдалъунги Абу Бакр асхӀаб ватарав киниги. Хадуб абулеб аварагас: «Валакин сахӀибакум Халилур РахӀмани». Дица тӀаса вищилаана гьев гьудуллъун диего къиямасеб къоялъ, амма гьев дида эргашулелда живго Аллагьас ккун вуго гьудуллъун къиямасеб къоялъ ахираталда. Гьеб букӀана Абу Бакр асхӀабасул даража, радияллагьу гӀангьу. Гьанже нилъер заманги гӀорхъи чӀвараб бугелъулха, аварагасул гьев Абу Бакр асхӀабасул букӀараб цохӀо тӀабигӀат нилъеца гьаниб бицун тела. Абу Бакр вукӀана кутакалда сахаватав чи. Я гӀагарлъиялда жанив, я мискин-пакъирзабазда гьоркьов, гъосул гӀемерал руго къисаби. Гъосдаса хадув ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Абу Бакрги накъулъунха, доб пуланай Маккаялъул рагӀадавиги гӀаданалъе кваназе, лъекъезе лъим босун унеб мехалъ, унеб къагӀида букӀана Абу Бакр асхӀабасул. Гьанже гъол накъулъараб мехалъ, гъосул гьабулеб букӀараб иш теларин абун байбихьана ГӀумар асхӀабас. Гьанже гъой гӀаданалъухъеги щун, нахъе унеб мехалъ, гъой беццай гӀадан йикӀана гъой, гъолъ гьикъулеб буго Абу Бакр кила вугев абун. ГӀумар асхӀабас гӀажаиблъи гьабуна, дуда кин лъараб, дун Абу Бакарищ вугев, яги Абу Бакар гурев батӀиявищ вугилев абун. Гъолъ абулеб буго, щайгурелъул Абу Бакр асхӀабас жиндиела дуца гӀадин аскӀолъун течӀого, жинцаго кьолаанила кваназеги квералъ, жинцаго кьолаанила гьекъезе лъимги. Мун Абу Бакар гурила абулеб буго гъолъ. Гьединав чи вукӀана Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Цинги гӀагарлъиялда жаниб батаниги, мискин-пакъирзабазда гьоркьов ватананиги, кутакалда жив сахаватав чи. Гьанже гьединго гъос кумек гьабулев чи вукӀана, мискинав-пакъирав вукӀун, жиндир эбелалъул вац, эбелалъул жиндир яца халатха. Ай, вацгӀал кколаан гъосе МистӀахӀ абулев чи. Эбелалъул яцалъул вас. Гьанже нилъеда машгьураб къиса буго. Абу Бакр асхӀабасул ясалда, Уммул Муъминин, аварагасул лъадиялда, ГӀаиша радияллагьу гӀангьа бугьтан лъуна зина гьабунилин абун. Жакъад нилъ, диналъул вацал, цо гьитӀинаб бугьтан нилъеда лъунила абун нилъ гъоркье кӀанцӀизе хӀадурун рукӀуна. Ва жинда бугьтан лъунила хъала, жинда хӀакъалъулъ гьечӀеб жо абунила дуца. Жакъад нилъее кибе иргашун бугеб? Аварагасул лъадиялда, аварагасда хадуб бищун хирияв инсан Абу Бакр асхӀабасул ясалда бугьтан лъуна зина гьабунил абун, гьитӀи-бикъинаб бугьтан гуроха зина гьабунилин абун. Гьанже гьеб бугьтан лъуразда гьоркьов вукӀана гьав МистӀахӀги. Аварагасул, Абу Бакр асхӀабасул вацгӀал. Гьевги вукӀана гьазда гьоркьов. Кутакалда хӀалкъана Абу Бакр асхӀабасул, кутакалда ццин бахъана гъосул. Хабар бицин бичӀчӀулила, алъулги долъулги бицун гъов кӀалдисан дагьав жагъалав чи вукӀана гъов МистӀахӀха. Цинги дуца гьеб абги добги хабар бицин жинда бичӀчӀулила. Гьабгощинаб мехалъ ретӀизеги кьурав, кваназеги кьурав, цинги хабар бицунеб мехалъ, ай, жиндир яс гурони тӀубаб жогощ дуда батичӀеб хабар бицине. Кутакалда хӀалкъана гъосул. Гьедана Абу Бакр асхӀаб, жинца жакъа къоялъ нахъе асе тӀубаб нафакъа кьеларин абун. Гьанже хадуб рещтӀана Къуръаналъул аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. Цинги гьей ГӀаишатида бугьтан лъурал чагӀи гьел нужерго чагӀи ругила гьел, нужедаго жанисан чагӀиха. Ва нужеда ракӀалде ккогейила гьеб бугьтан лъей, гьеб зинаялдалъун дур ясалда, цинги аварагасул лъадиялда бугьтан лъей нужее квешабилан ккогейила нужеда, гьеб наоборот нужее лъикӀаб бугила. Гьелъул къадаралъ нужер мунагьги чурила Абу Бакр асхӀабасулха. Цинги гьелъул къадаралъ нужер даражаги борхила. Гьагъадинаб аят рещтӀана Къуръаналъул гъой яцӀцӀад гьаюн. ГӀайшат яцӀцӀадай йикӀиналда. Гьанже Гъоб аят рещтӀараб заманалъ доб бугьтан лъуралщинал чагӀазда шаргӀалъул хӀад гьабуна гъозе, бугьтан лъурав чиясда 80 тӀил кьабана. Гьеб жо буго шаргӀалъул нух, диналъул вацал, нуж нилъго кантӀун рукӀине. Жакъа нилъецаги чанги-чанги чияс, чанги-чанги чиясда бугьтан лъураб буго. Жакъа нилъер гьечӀо шаргӀияб хӀукумат, жакъа лъица нилъеданиги 80 цӀалги кьабулеб гьечӀо. Амма лъан букӀаха, гьагъалъул къадаралъ гьеб 80 цӀал дуниялда кьаби, валлагьи, 100 нухалъ бигьаяб буго, 100 нухалъ бигьаяб буго. Гьалда рекъон дуба гьабизе букӀин кӀочон тоге. Кьабана гъозда 80 цӀалги. Гьанже гъо гьедун вугелъул Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жинца гъосе тӀолалъ нафакъа кьеларин абун. Гьебмехалъ рещтӀун буго Къуръаналъул аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله. Нужер рес бугел, гъодин нафакъа кьолел рукӀарал чагӀи гьел гьеда ругейила, тӀокӀалъ кьеларин абун. Гъо гьедун вугелъул Абу Бакр асхӀаб, гьеда ругейила гьел, гьедин тӀокӀалъ кьеларин абун. ТӀаса лъугьун тейила, нужее бокьиларищила тӀаса Аллагь лъугьине нужедаса. Гьаб Къуръаналъул аят рещтӀана. Гьанже гъоб рещтӀараб заманалъ Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъос абулеб буго, гъов гӀодулев вуго: «Бокьила, БетӀергьан, бокьила, Бичасул Расул», – абун. Ай, тӀаса лъугьинеха. ТӀаса лъугьине бокьила жинди, тӀаса лъугьарав вуго дун, дица гъосе нафакъаги кьела. ГьанжелъизегӀан кьолеб букӀараб нафакъаги кьела, бокьила дие тӀаса лъугьизе, БетӀергьанин абун, абулеб буго Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьанже хадур рещтӀана Къуръаналъул аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم. Гъоб цебехунги буго аяталда бицун, тафсир, сураталда бицун. Гьеб жужахӀалъуре лъугьунарила талихӀ къарал гӀадамал гурого. ЖужахӀалъуре лъугьина талихӀ къарал чагӀи кинал чагӀи гьел, жодоца авараг гьереси гьавурав, гьесде мугъги барал. Хадуб гьеб жужахӀалъан рикӀкӀалъизе ругила Аллагьасукьа хӀинкъарал, нафакъаги кьолел. Гьанже гьаб Къуръаналъул аят киналго гӀалимзаби тӀаде рекъон руго рещтӀараб букӀин, муфассируналха, тафсир гьабулел чагӀи Къуръаналъе, баян кьолел чагӀи кинал тӀаде рекъон руго гьаб аят рещтӀараб букӀин именно Абу Бакр асхӀабасул хӀакъалъулъ, радияллагьу гӀангьу. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас тӀаса вищана Абу Бакр асхӀаб, гьединго тӀаса вищана живго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив гьижра гьабун унелъул цадахъ вачӀине. Цоги батӀияб тӀаса вищичӀо, ай, гьижра гьабун унеб мехалъ живго цохӀо уневха авараг. Цинги къагӀида букӀунаха, гӀадат буго, нухда сапаралъ щиб ккананиги цо къуватав, цинги черхги бугев гъодинав чи тӀаса вищула, Абу Бакр асхӀаб вукӀана загӀипав чи. Гъос тӀаса вищана именно Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ва гъосда божана. Гъов тӀаса вищана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги гьеб гьижраги букӀана, тарихалда бицун буго тарихчагӀаз, أخطر من رحلة موسى عليه السلام, дов Муса аварагасул Мадьяналде гьижра гьабун унеб мехалъ, досулги букӀанха, тарих лъалеб батанани, гӀезегӀан хӀинкъараб сапар букӀана досулги гьижра. Гъолдасан гӀемерго хӀинкъи цӀикӀкӀараб букӀанила гьаб гьижра. Гьединго къанагӀатги гьечӀо авараг гьижра гьабурав гурого. Ай, нахъегиха гьаб гьижра гьабиялъулъ нилъееги бугеб дарс. Жакъа цинги дун ватананиги, дун гӀадинав цогидав ватананиги, цо гӀелму-цӀалулъ нухде лъугьарав чи зигардулев вуго жиндие гӀагарлъиялъ, жамагӀаталъ добаса гьаниса гьадин абулеб бугила абун. Гьале нилъее мисал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Нилъер аварагги, хутӀарал аварагзабиги къватӀире гъуна ватӀаналдасан. Жидер ватӀан тун къватӀире инзе ккана. ЖамагӀаталъ рахӀат толарого. Гьелъинги цохӀониги я аварагасул лъиениги букӀинчӀила гьижра гьаб гӀадин хӀинкъи цӀикӀкӀараб. Гьедин бугонаниги гъов тӀаса вищана аварагас Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гъов цо къоялъ вачӀунев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Бакр асхӀабасул рокъове. Гъос абулеб буго: «إن الله قد أذن لي بالهجرة», жинде Аллагьас изну кьунила гьижра гьабизе. Гьагъал рагӀаби гьижра гьабизе изну кьуна абурабго Абу Бакр асхӀабас абулеб буго: «الصحبة يا رسول الله». Я Бичасул Расул, цадахъ гьалмагълъун дун вукӀинарищилан абун. Гьанже вукӀине разилъиялъул ишара аварагас гьабураб заманалъ Абу Бакр гӀодулев вуго. Гьеб мехалъ аскӀой йикӀарай Асма, Абу Бакр асхӀабасул яс, гъой жеги гӀезегӀанго гьитӀинай гӀадан йикӀана гъой. Гъолъ абулеб буго, жинда гьабсагӀат жакъа къо лъезегӀан жинда лъалеб букӀинчӀила, жинда ракӀалдецин кколароанила, вохиялъги гӀадан гӀодулин абун хасго бихьинал. Гьелъ тӀаса вищана гъо Абу Бакр асхӀаб, гьанже халалъулеб бугонаниги цо гьитӀинабго жо гьеб сапаралда ккараб, нилъер темаялда гъорлъ бугелъулха аварагасдехун гъосул букӀараб рокьи бицинеги. Умму МагӀбад абулей гӀаданалъухъе щведал, гьей гӀадан ккола хаб, азда нухда батана гьекъезе лъим, гьекъезе жо къваригӀун жал свердулел ругеб мехалъ, нухда батана азда гьеле Умму МагӀбад абулей гъолъул чали чӀвараб бакӀ. Гъолъул рокъойги лъун, гъозухъе тӀадеги щун, гъолда гьарараб мехалъ гьекъезе жо, гъолъ абулеб буго, гӀиязул реххене бугилаха жиндир, букӀун пайда щибилаха, гьев рос ин вугила къватӀиве рехаде, гьеб гӀиги къватӀибе бачун. Гьале цохӀого цо гӀицӀго гьаб чахъу бугила гьаниб, загӀипабго чахъи, рахьго гьечӀеб жо. Ай, жиндир рокъо гьечӀолъи бичӀчӀизабулеб буго гъолъ, гьекъезе кьезе жо. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, жинда бихьизабила гъо чахъу, хӀалакъаб чахъу букӀана гъоб, гъоб аскӀобеги бачун гъос, гъолъул гъвариги лъикӀаб хӀалалъ кверги бахун квашун, гъолдасан Абу Бакр асхӀабас амру гьабулеб буго гъос бачӀайила ин цӀарагӀ босун. ЦӀарагӀги босун бачӀун, живго Абу Бакр асхӀабас гъоб бечӀчӀулеб буго. Гъоб цӀарагӀ цӀезегӀан. Гьанже аварагасухъе гьекъезе гъос кьолеб заманалъ абулеб буго Абу Бакр асхӀабасда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дуцаго гьекъела, Абу Бакр, цин. Ас отказа нахъ чӀвалеб буго, жинца гьекъела Бичасул, дуца гьекъейила. Гьекъана аварагас, нахъеги кьолеб буго асухъе. Гьекъе, Абу Бакр асхӀаб, гьекъеларо, дуца гьекъе, Бичасул Расул. Нахъеги кьолеб лъаб абизеги, гьекъеларо, Бичасул Расул, дуца гьекъе. Гьанже Абу Бакр асхӀабас абулеб буго, авараг гьекъолев вукӀана, лъабго нухалъ гьекъанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «فوالله ما زال يشرب من اللبن حتى رويت». Аварагас гьекъанила, дун гӀорцӀанила, дир къеч хьванила. Гьаб жоялъул магӀна щиб? Гьале гьаб буго гъоб рокьи. Нилъеда гьаб жо бицун эхебе унаро, бицине дидаги лъаларо, бицун нужедаги бичӀчӀуларо. Аварагас гьекъараб мехалъ дун гӀорцӀанила. Гьелев чи вукӀана Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Авараг вакъараб мехалъ гьав вакъулев вукӀана. Авараг къечараб мехалъ гьав къечолев вукӀана. Асул къеч ккараб мехалъ асулги къеч кколеб букӀана, гьав гӀорцӀараб мехалъ гьавги гӀорцӀулев вукӀана. Живго Абу Бакр асхӀабас абулеб буго радияллагьу гӀангьу, гъолъие хадубехун бицин гьабулагоха. Жинда кколаанила цо чорхолъ кӀиго рухӀ рещтӀун бугин абун, цо чорхолъ кӀиго рухӀ рещтӀун бугин. Гьеле гьеб жо буго гъоб рокьи. Ва ахир гьабунги абила, Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу аварагасул халифалъун вукӀана, гъолъие чанго-чанго ишараги букӀана. Цо нухалъ унтараб мехалъги абуна Абу Бакр асхӀабас, да имамлъи гьабизе цеве вахъайила абун цо. КӀиабизеги, цоги мисал буго, цо пуланай чӀужугӀадан ячӀараб мехалъ, гьабги ккола Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадис. ТӀадюссун, гьаб дирго къваригӀел жеги тӀубазе духъе дунги ячӀанани, Бичасул Расул, мунги ватичӀун дица щиб гьабил цӀехолеб буго гъолъ аварагасда. Аварагас абулеб буго: «إن لم تجديني فأتي أبا بكر». Дун ватичӀонани, мун аха Абу Бакр асхӀабасухъе. Дида хадув халифалъун догъов вукӀине вугелъи бичӀчӀизабуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Элцинги гъо киналго асхӀабзаби мукӀурал рукӀана, тӀад калам тун, ишкал тун гъо мукӀурал рукӀана Абу Бакр асхӀаб аварагасул хадусев халифа вукӀиналъе, аварагасда хадув хирияв чи гъов вукӀиналъе. Эл цо къоялъ ва МухӀаммад ибнул ХӀанафия, гьав ккола ГӀали асхӀабасул вас, ФатӀимат хун хадув цогиялъе гьавурав вас ккола МухӀаммад ибнул ХӀанафия. Гьанже цо къоялъ гъос абулеб буго гьитӀинав васасха инсуда: «Я дир эмен, аварагасда хадув бищун хирияв чи щивила кколев?» ГӀалица абулеб буго: «Абу Бакр асхӀаб вугила». «Хадув хирияв щивха, дир эмен?» ГӀалица абулеб буго: «ГӀумар вугила». Гьанже хадув хирияв щив абун цӀехараб мехалъ, ва инсуца ГӀусман вугилин абун хӀинкъун, васас абулеб буго: «Хадув хирияв мун гурищила кколев, дир эмен?» ГӀалица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «إنما أبوك رجل من المسلمين». Дур эмен вугила, я дир вас, гӀадатияв бусурбанчи. Ай гъолдалъун ГӀалигниги, ГӀумарниги, ГӀусман, киналниги асхӀабзаби тӀад мукӀурал рукӀана, щибниги хилаф букӀинчӀо, аварагасда хадуб бищун хирияв чи Абу Бакр асхӀаб вукӀиналъе, радияллагьу гӀангьу. Гьесул баракат Аллагьас нилъее щвеги, гьесухъун рокьи нилъер цӀикӀкӀинабиги гьабеги, рокьаралгун цадахъ рахъинеги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.